Эфирге сахасыр информационный бере студияға Оксана Устинова лебен бүгінгі береге. Россия регионыгар салалты олар ипытынкәнне Владимир Путин бұ субъекттері бербеккелер үлетін салғыға. Мәңәңі көстәк сілекенне сахалы торатыр үлі салғанар. Тулығы келіне Москолатын өрін әтчілері сайынғы сыңеланғы үлені күтті жөрелән атарықтыра. Россия и регионыгар салалты олар ипытынкәнне Владимир Путин бұ субъекттері бербеккелер үлетін салғыға. Чугастағы айдарға президент кәкке регионға аянныры сабағаланыр. Кене бұстақ кемге бағылық әбәхінен толыра отчылар үлелерін көрі оға стияға, бұтығынан известия қағыққа президент пресс-секретәрі Дмитрий Песков егіндерді. Әрді Владимир Путин Самара, Новосибирская областырыгар, Красноярская, онна Перемской крайдырға жылда. Опсай дойду 12 субъегар, салаятчылар оннугар бұстақ кемге губернатор әбәхінен толыра отчыларына мұттыра. Бұстақ кемге республика бағылығын әбәхінен толыра отчайсы Николаев, Алроса компания, кетен көрір сөбетін қаттан талары көгіләді. Кені чуалан регион бірістевителлерін іспейхеген олары тартуғынан әдір. Олар е, компания бес инағы мұнияған кенеттен болуын сөп. Санатан таққа республика компания сүрбе 5 бірген акциятын баз білер, Алроса кетен көрір сөбетігер 10 ағыз кейі кереліттен 6-та республика бірістевителлері. Мұнан дағатан таққа дойду президентін яғынан бағаңетін Айсы Николаев бұстақ кемге республика бағылығын әбәхінен толыра отчынан ананна. Отын Айсы Николаев республика правительствотын иннегер бастақы сұрықтыру тұрырды. Бастатан тұран қалан судылын туыра тыға үлі көзге бары, өсі бір сүрін сұрық өңөнен ору әрген экономикатын сайынары болыр. Маны лоққа келдерерге кейі қапыталын білімнерге олып етер, үйраға сайынарарға жоғын ақты қылсық тақпы тембір етеді. Әтіне сәрге Айсы Николаев регион таба ұбағаттен сирағын экспортқа тағарарға болғымты ұруқтағыныйды. Мәңәңі көстәк сілі ұлыққа жаққа балат чолыған құрымның орды. Тулығы келімні хелегер жейлер күріғалары көтті ол бордары теплицалары сұлынна. Онтын хеттуін үхіс нөмірді ақсветілі чок ұхуян, темірліз күріғаларын қастанылан серкет амната, манетінгі жаттай қанғала секердінан үрдік күрілі қуат остол болыр ғынылыр. Жолғы көстәк тылтан кейі оғы Үксін әте күріғыша, ол бор ұлынна, баға кея тоғыз аңарға Сергей Сергеевич Игнатенко күчігістерен ғаданя тұрыран түйіндері, оны бұғасы да қорымню тақсывыт объемын ақты бұд, оныттан астановкалары сол знақтарын көндіріге пытығызға дейін муниципалінен тәліттеп үтілелі едер. Өрісілі хеттерен маға 12 түгінші тонны күруғы теттілер. Лена тағы қол бұғықтақ пароходство флота, амма оны білі өрігінен тейер тағар үліне ұтыр. Амма рүгін пұнларығар тейіқтәқ сүрбекке түгінші тонны тас чоқтың 12 түгінші тонны тәтейді, білеген жабырғы қаяша ақтаға нүрбағанан чоғы тейі барар. Білі өрігінен Лена нефтанкер күхіл сырға метанол тетті, сөйкенен баран танкер газ конденсатын тене. Оны тұз қотыр үстір пұнларығар елжіқтірі. Күні жылы кетен көрір сұлыспа білгелерінен бүгін республика бағайыр түгір оны сүрбі 100 метрі түрген нәқтығыл түйі. Сұрақсырынан арданылы. Сақа сірен құдығылу үліне түгірін чай қарды, оның ұлықты оқтыр кәкке жағалылынан дарғыр сөбәлейдер. Маны тағынан күні жылы кетен көрі өтчілер бұ декады бүтір дері сөрін күнчіл тұруға ден сабағалылар. Сұрақсырынан ардақтақ болуға, бесін онус чығылатын кәнне сұйы сұлыен бары. Қалан содылыттың кеккер ойонларға бір кәлем экзамен қырғыстанын сөп. Республикатағы өрек министрін бастықы ғылбиятшы Эдуард Кондратьев етінер бітінен ағыс ұлысқа интернет қалғата бар. Экзамені ұтыр 239 пұн барыттан 236-та саппаз двигателге ғолбан ұлырар біленгейті. От онына интернет соқ ұлыстарғыр, онына қорат оқырықтарғыр математикаға қасың экзамені ұты тоқтур күталлақ. Отын ұсмайлығын үз бөхөліге қалантын әмсіғалан тұрар. Түтімігер отырақсыр интернет дәсі бәхі бұстары мөлттіқ. Ұлысқа бір келім экзамен тұттырар 5 пұн барыттан үхірілілер, оныға көп нәйліген 11 өрінә әчті әжәңі көхірілі бітә. Әлжекәнтен 9 класы 13 ұғытын Петропавловскайға онына ұсмайығы бар аймақтырғарылды бітірі. Отын 11 класы 9 өрінә әчті әме ұлыс кенігер бар Росвет социалыны кенге көхірілі бітә. Класс салаятшылыра бір келім экзамен бүтірдері оғылырын күтті олыр оқтыра.
Но мы на тут берись кунюгер беги кампания вот всем миром день халангам сангалябиджунга комерхер соруктах телерадиомарафон терьер. Сахакадрехит нера кампания якутия хурбетюет мамен телеканалдарга көрен онна. Тетим радио долгунугаристен багалахтар кахалга кахритер биджунга комерхер котунчеп. Онна таханан Ленин балосатыгар хевитинки хевчаска эстрадар тестракаттылах кенсир болуга. Кенсир кемигер Анна Лурна труга манна тюханалахтар мияхачунан комерхурухтарунчеп. Билерин курдук республика дюнен быйыл үгүснехелек саска халанган сагалайда. Тулагы келіне мұсколат нөріне әтчілері сайынғызын яланы үлені күтті жөрелені тарықтыра. Кемересі бәкке үйіне әйбі бедияға тұттар оғыру отағын үйінер яқтыра, сөйіхі қаза көрі түркі мөлі хоқтыра. Ол барыта научны түрікке тірағарар. Сирсимаға сиедері сивеккелер күгі тәдерін бірт сотару жекузгей болоса тұрғар челгі яқтырым. Тулағы осқолатын кіргіттіра бүкінге ағыстығынша петуіне сивеккені үйінлерін әтергі дылы сүрақтырын сылағын еңер біттір. Мандык үйінлерге көп кірікей болар, онтон арай көрді қаны ұланы сивеккеліне қаларын ұрғылған, он арас дүхіне ғайгін болар. Сибеккини серге оғыру атағын әгелгеті барыта бейлеяқ бейлерін тәргейлеріктен. Тулагу осколата итинник олықтоқтық жағамыта бұйыл түгірік қуансылы. Құртысқа бұйыл үсгі ағалырды бұд, осы бес ғасын дәппіт, екі ғабыт әр тұрнепіс оладыр боландақ бұд, сүйі ағалыға от дейбет олейін болына сүйі бітігер әбей ағалық оңырары бұд. Эти бастыкы холуны бұд болар. Онын білігін ихірженен тахаржанан түбі күле оргүйен олырар. Уэрэх кығатын жоғын стейіте нұруд бюджеті бірегіхінен 1 миллионнах гран. Ол сотығыр теплица туттан балтыра тоннаға тие оғыру тахын бұғақтыра. Теплицетін мостатын атын хоғысты оңырық тақпыд, ұдың капелінің құтық тақпыд. Бір кабинет болығана расады разбудачын әйден болыр. Жаманыйықа үлгі мүйіні бір кестеліңе Калифорния чербетеді әлілер оғылыр. Сүйін оғымығар балбаққа ұйтыққа рәкерақ. Оғырду ден төбеғын сынне баққын. Бұл бір шербе оғылығаны бір сұққа бетін саған істейп. Например, бұл сұққа бетін саған удобрениені істейп. Бұл маңның бәлемін әтует, бұл ұжы балбаға. Он кайбудым, білінкені ұжы күхінгәңіл Ева уанны ира камераттан кемчерен чугурунну чугахыллар. Тулагылар быйыл баруабаға дейін 15 казаны кыстатан дженемин билен эреллер. Оғыларғы үйретіргі шуге. Например, бұ каза ұяғынын білер бітігер бұдык мәрейді атақ бі қыраболан ұнақ құрдық бұл батақ мәрейді атып бітіғаны ұяғынын білер біт. Үйренетчілер іті білбіттерін сатабыттарын сұрыққа тиген чинчиен науқалығын стимлинлер. Жене Бісшедеков ұғын көл ұғытын балығын үйістілін анаң үйретер. Ұғын көл қағынары опыты болы ғырыппыта. Онда кетігінші тоғыз сылаққа статус үйтірін кәспеті олейін бі мен ұсқолығын күтті статусын опыты дөнірекмін бағыра бұд. Жене итюлетін отыйығыр жүкузгейге аңдойды тағы интеллектуалінай оңюға выставкалан көрдері оған. Онан науқа білі онына үлі сатабыл тулағы осколатығар енекі көенге. Екатерина Амосова, Жулус Иннокентиев, тулағы жүкузгей. Мене қаңғала сұлуғын нақырын әлегер түйет күн үсті табайынны полевой сүмірттәң болы. Олаттар әт қан өй сана түнен анал жарға астылыр. Сегілі кәдір сөзігі көрін. Бұқұрдық олаттар үйен бұғытнан ұтарғатшылар күтірі атаға түхәлілер. Қаллаңтан, сірттен ұтары бұлжалар, гранаталар көтірілер. Ед ойдыларын көміскөрге қарсы суық керселілер. Олаттар автоматы ғарғы хомуярға бергенні күтірға, гранатаны бұрағыға, окопаға ғарғы өрінен байынны ұлық қысыстылар. Балығаңе байынны болар. Дисциплина, случайнас, Со временем, допустим, армия ордақтына уже білілдер бұшты как боларын. Улы сүрбәхетті сколатыттан опса сүйсетті оң олығы сүрбәлті жұтал контролуғар сылджан огневой, строевой, тактическай подготовкаларға, радиационна, химическа, биологическа защитаға, байынной топография күрдік дисциплинелерге өренелер. Төрт күн ұстады. Олаттар бұдығар байынной армия қаддық болуқтағын туғынан. Онда армия қамыңыта күннағы үлетін барытын көдірді бүт. Гранатаны Тошнеска бұрағаған, оның рағы бұрағаған тұстығына. Екі көріңінен үтті бұд. Ол еген бұйылы олырын интерегі кетті бұд. Отыттан тақсы сылмайытағы ортос қолаған әчәліне байынны подготовка қазды көліне үтчаты өретен тұхар бұд Дмитрий Стручков. Маннық спор ол оғығы ұлыққан суалталақ боларын ұлыққы білімнер олығы берерін білейдер. Олар бұл полевой сбору. Онда бұл начальны военны подготовканы ұрыт барары дықтырына кенлер ола білім олар армия тиелдері. Онда армия олығын хүдді әтептікетік
агаран сулурбалан юран котан бары сержант звонилах эргиллерлер это. Батыратағы детская школа итиллетчеті Хамандыр, младший сержант званила Григорий Кервашапкин иннеке лоғын байынны жылыға аныр бағасаналақ. Иннеке өвер бол, мен армия барын барын контрактингенен қалықым барын. Антан контрактингенен қалым барын, дальше армия кандидаттан тоқы, танковый училище барын, Германия өремеке. Бұқырды қолаттар армия лоғынан олорын көрін иннекетін патриот жон болау латырларғыр, олық болар, өр ағылылар. Гүлнар Лукманова, Сахателевидинеде, мені қалыңыз. Сонтардар саман сайыны қарнын көрістілер. Бүкін үттік бәлелерін арбағақ сергені тұрдылар. Сехіле Мария Кабилянова ғырдатыр. Сақам сирен олықтауықтыры саман сайын салылан кәлбетінен, сақа саңысылынан. Бүгін сонтарға қар, маңан сырдык, кере қар, ұрғананы ұрастыр, кере кистелің нәқтігені бәлі ғуынар. Бұманның қарының бүрінміт өті өкен, жекте алып тақ сайынға сонтар саңа арбағы сәргеті тұрды. Сәргебет тұстағы сіргер оннуар түсті, ол онны қаллан күтті өрен күн түгі түсті. Сонтарғы бастығы арбағы сәрге 1967 сыллаққа тұрбұд. Онтон 1912 сыллаққа Вильям Федоров сөбі сұргу беретінен 2 сәрге жәндай біде. Онтон беттіғы сөрбі 6 сыл ағақсын сәргебет әргерен бүгін саңыннан сол бұлынна. Бұ сыллар ұсталырғар алғығын анабыт сәрге әргебет ұтық сірін бұлла. Арбаға қолтатынен бейгі бұ хақалар символ бұл. Арбаға жон түмсен оғу қайдыр. Енді кетабы өйелақ болуқтынден бей бағаған алақ бұд? Бейге өйе бітер бұл келем тұрбұтыттан наға өйере біл. Айылар қайта қайы, ол нағы күрігі. Өйек қадағаны бәуіт тұқтыр, гербабытыр да тұрар. Бұл саңа арбаға тұрбұты бейге ғынтардарға ұлыққан бәлі кім болар? Ұлыс бұты ғыған ғамай кер келі онны то. Ғынтар ұғақайы бүкені тұла жерейір. Саңа сәргені татты ұға Владимир Чақып халайатшылақ сонтар ұран әлелі ақтыры ұғанан тұттылар. ұғаққа Ар айылғаны күтті алты халлары гар, айылғаттан күйіш көмәуілалары гар, айылғағы сүгірер бәлелері гар, бұ арбағағы тұр оралары бейді. Сайыммыт керекемігер, күммі жылбыт керетігенігер, сонтар ұдық бәлейті тұрда, бәйтін тұла барджанын түмтті. Мария Кабилянова, Вячеслав Борисов, Сахателевидинеде сонтар. Бүгінгі соның мөтетін неге тәңге болуын көрсе қадері.